Hei, bore da, siwr i chi a chroeso i'r wers fyw Adobe Express yma. Croeso i Arweinwyr Adobe Express. Os nag ych chi wedi obrod o'r blaen, dyma sesiynau byw i ni yn neud bron y bod yn wythnosol gan ddysgu sgiliau newydd ar Adobe Express sydd hefyd yn cyfateb i wahanol bethau sy'n digwydd yn y calendar. Nawr, heddi yw Diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop I gofio am ddiwedd yr ail ryfel byd yn Ewrop. Yn Saesneg mae'n cael ei alw yn VE Day. Felly, os ych chi wedi bod yn astudio'r ail ryfel byd, mae heddi yn ddiwrnod pwysig yn y calendar. Fel arfer, os ych chi yn ymuno gyda fi, bydde fe'n gret I glywed pwy sydd gyda ni yn ymuno, felly rhowch eich sylwadau yn yr comments ar YouTube, neu dwi'n meddwl bod fi hefyd yn gweld y rai sy'n dod trwyddo ar Twitter. Dwedwch helo, gwedwch ble I chi, fel bod ni'n gallu cael shout-out fach. Dewch I ni gael edrych te yn sydyn iawn ar reolau Arweinwyr Adobe Express. Felly dewch I ni gael hwnna lan ar y sgrin. Unwaith na I glicio ar y peth gywir. Dyma ni. Good. Yn gynta, cofiwch, allwch chi oedi os ych chi eisiau. Nawr, dwi'n mynd I fod yn neud y weithgaredd gyntaf ar y porwr a hefyd ar yr iPad, achos mae rai ysgol yn ymuno gyda'r iPad. Felly, bydd digon amser gyda chi yn y weithgaredd gyntaf wrth bod fi'n symud nôl ymlaen rhwng y ddwy ddyfais. Ond, os dwi dal yn mynd yn rhy gyflym, mae croeso I chi I oedi y fideo yma a wedyn gwasgu play pan I chi'n barod I symud ymlaen. Yr ail reol yw, cofiwch bod yna wobrau ar gael I bawb. Nawr, yn dilyn y sesiwn, bydd e-bost yn cael ei ddanfod mas I chi, gyda ffurflen, gallech athrawon lenwi, I ddweud faint ohonoch chi sydd wedi cwblhau'r gweithgareddau heddi, a bydd Adobe yn danfon gwobrau am ddim i'ch ysgol chi, I bawb sydd wedi cymryd rhan. Gwych yna fe. Ac yn olaf, yr trydydd reol yw bod yna wobrau arbennig, wobrau VIP ar gael i'r Arweinwyr Adobe. Wel, beth yw'r Arweinwyr Adobe? Wel, Arweinwyr Adobe yw disgyblion sy'n dilyn y sesiynau yma, Arweinwyr Adobe Express, ac yna'n mynd ar sgiliau maen nhw wedi dysgu, ac yn dangos y sgiliau yna I falle dosbarth arall yn yr ysgol, neu grŵp o staff sydd ddim yn hyderus yn defnyddio Express. Gallech athrawon chi roi gwybod I ni pwy yw'r Arweinwyr Adobe, ac yna fydd yna gwobrau arbennig yn dod i'r sawl hynny. Right, mlaen â ni te I beth I ni'n neud heddi. Felly heddi I ni'n mynd I fod yn gweithio ar weithgareddau I wneud â diwedd yr ail ryfel byd, Diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop. Ac ar gyfer hwnna, mae eisiau I chi fynd i'r ddolen sydd ar hyd gwaelod y sgrin nawr. Dych chi gael yr reolau yma I ffwrdd. Mae eisiau chi fynd i'r ddolen sy'n sgrolio ar waelod y sgrin nawr, sef bit.ly, bit.ly/express Ewrop 24. bit.ly/express Ewrop 24. Nawr, mae hwnna yn mynd I fynd â chi i'r dudalen heriau ble mae gwybodaeth sydd angen yno chi mwyn cwblhau yr gweithgareddau heddi. Right! Os rhywun wedi gweud helo eto? Na, neb wedi gweud shwmai eto. Yn siŵr bod chi ar y ffordd. Rhowch yn fod I ni ble I chi a pwy ddosbarth sydd â ni ym mha ysgol. Joio gweld pwy sy'n ma. Hefyd, os nad I chi wedi cofrestru athrawon ar gyfer y sesiwn hyn, ac bod chi jyst yn ymuno gyda'r ffrwd fyw ar YouTube, allech chi gofrestru nawr wrth fynd I arweinwyr.express.cymru a cofrestru gyfer y sesiwn, a wedyn gewch chi'r e-bost yna mwyn hawlio y gwobrau arbennig. Right, dewch I ni gael bwrw syth mlaen te i'r dudalen heriau, a mwyn gweld y dudalen heriau fel ddweud si, mae eisiau bod chi yn mynd i'r cyfeiriad sydd ar waelod y sgrin, sef bit.ly/express Ewrop 24. Nawr, fel chi chi gweld, dwi wedi agor Express, dwi wedi mewngofnodi I hob agor Express, dyma fe fan hyn, a hefyd ar y tab drws nesaf, dwi wedi mynd i'r dudalen heriau. Dyma fe fan hyn, os ych chi dal heb agor dudalen heriau, mae eisiau I chi agor tab arall a teipio bit.ly/express Ewrop 24.
A mae hwnna'n mynd i ddod â chi i'r dudalen yma. Nawr, os ych chi'n ymuno ar iPad, allwch chi anelu camera eich iPad chi at y bwrdd gwyn nawr a dilyn y ddolen o'r cod QR sydd ar y sgrin. Fydd hwnna'n hefyd yn dod â chi i'r dudalen yma. Iawn. Nawr te, unwaith chi wedi cyrraedd y dudalen yma, allwch chi sgrolio lawr a gweld ein her gyntaf ni. A'n her gyntaf ni heddi yw i greu llinell amser ar gyfer yr ail ryfel byd. Ni'n mynd i greu llinell amser, timeline, ar gyfer yr ail ryfel byd. A mae yna ddyddiadau pwysig gyda fi fan hyn. Dwi ddim yn mynd i ddefnyddio pob un o'r rhain, achos mae llwyth ohonyn nhw yna ar y sesiwn bore yma. Mae croeso i chi ychwanegu nhw, croeso i chi ychwanegu nhw i gyd, a hefyd, os ych chi moyn hyd yn oed fwy o wybodaeth a ffeithiau dyddiadau am yr ail ryfel byd, mae yna fotwm fan hyn sy'n mynd â chi i dudalen yr ail ryfel byd ar Encyclopedia Britannica sydd ar gael i chi drwy hwb. Felly dyna'r ddolen. Nawr, nes i fynd iddo fe yn Gymraeg a copio hwnna. Os ych chi'n cyrraedd yna a bod e'n Saesneg, mae yna fotwm ar Britannica trwy hwb ar gyfer cyfieithu. Cliciwch ar y botwm bach o'r byd mwyn cyfieithu i'r Gymraeg. Iawn? Ond dwi'n gobeithio bod y ddolen na'n gweithio yn Gymraeg, ond os ddim, mae jyst eisiau chi gyfieithu fe pan chi na. Os ych chi'n moyn. Nawr, byddwn ni'n gweud bod digon o ffeithiau fan hyn, ond mae lan i chi, felly bod chi'n moyn ffindo rhyw ffeithiau penodol am beth sydd wedi digwydd mewn rhan arbennig o'r byd, felly bod aelodau o'r teulu gyda chi, felly wedi bod mewn rhan arbennig o'r byd yn ystod yr ail ryfel byd. Enghraifft, oedd yn Hatki wedi mynd i Burma yn ystod yr ail ryfel byd, felly byddwn ni moyn chwilio am ddyddiadau ar gyfer rhan na'r byd a beth ddigwyddodd fyna. Ond ar y sesiwn yma bore yma, fi jyst yn mynd i ddefnyddio rhai ffeithiau o'r rhestr yma, dim i gyd. Iawn? Yna, yn ein ail weithgaredd ni bore yma, i ni'n mynd i fod yn creu fideo esbonio buddugoliaeth yn Ewrop. Iawn? Nawr, os ych chi'n dilyn ar yr iPad, yn anffodus byddwch chi ddim yn gallu dilyn her 2. Iawn? Achos dyw'r app iPad ar hyn o bryd ddim yn cynnwys yr golygydd fideo sydd i ni'n mynd i fod yn defnyddio yn her 2. Iawn? Felly, os ych chi ar yr iPad, byddwch chi'n gorffen ar ôl yr her gyntaf. Roet te! Dewch i ni gael bwrw ati te i ddechrau creu ein ffeithlyn. Cyn wneud hynny, chi gweld bod cwpl o bobl wedi gweud siwmai. Pwy sydd â ni? Simpson, bore da, Ysgol Bancfwsfelen. Siwr i chi lan fyna, Bancfwsfelen. Wel, o'ch chi yn y niwl wrth ystetha, ond dwi'n siŵr bod hi'n fwy braf da chi heddi. Dim niwl lan ar y banc heddi. A pwy arall sydd â ni bore da o flwyddyn 6, Ysgol Gymraeg Bro Ogwr. Helo, siwr i chi yn Ysgol Bro Ogwr. Lygo'r emojis chwifio llaw. Croeso i chi a diolch am ymuno. A os oes unrhyw un arall gyda ni, cofiwch ddweud helo. Roet te, dewch i ni gael neidio draw i Express te. Iawn, a mi eisiau chi wneud yr un peth a fi mewn gwirionedd, cael y dudalen heriau ar agor ar un tab a Express ar agor ar y tab arall. Reit, peth cyntaf dwi'n wneud bob tro ar Express, wrth gwrs, yw newid yr iaith. Mi eisiau newid yr iaith draw i'r Gymraeg. Felly, i newid yr iaith i'r Gymraeg, cliciwch drws nesau'r gloch yng nghornel top ochr dde y sgrin. Cliciwch ar yr cylch bach sy'n cynnwys eich avatar chi. A mewn yna, dwi'n mynd i glicio ar settings, y gogen, settings. Ac yn y ffenest settings gosodiadau, allai glicio ar y gwimplen fan hyn a dewis top y restr fel dyle fe fod Cymraeg. Na fe, clicio i ffwrdd nawr a mae Express yn ailwytho. Dyna ni. Roet te. Dewch i ni gael creu te ein llinell amser. Nawr, mwyn creu llinell amser, mae'n mynd i fod yn graffig, felly, cliciwch ar creu graffig, y deilsem fawr werdd fan hyn sy'n dweud creu graffig. Clicio ar hwnna, a dwi'n mynd i gau'r panel templedi lawr, dwi ddim eisiau hwnna. Nawr, dwi'n moyn bod y papur ar draws nid ar ei fyny, felly dewch i ni gael newid maint y papur nawr te. Iawn, felly ar y top, ar ochr chwith, fe welwch chi fotwm sy'n dweud newid maint. Iawn, a be dwi'n mynd i fynd am, fan hyn, yn yr ai argymhellir, chi'n gweld cyflwyniad fyna, cyflwyniad, ewn ni am hwnna.
Iawn, felly dewis cyflwyniad, neu fideo, maen nhw'r un maint, chi'n gweld, mae 1920 wrth 1080, 1920, 1080. Felly, cyflwyniad neu fideo, maen nhw'n mynd i roi union yr un maint o bapur i ni. Felly dwi'n dewis yr un dwi eisiau, a wedyn lawr y gwaelod, dwi'n clicio ar y botwm glas sy'n dweud newid maint. A nawr mae 'da ni bapur ar ei ochr. Iawn, nawr dewch i ni i ddechrau gyda'n llinell amser. Felly, be ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i ychwanegu testyn. Cliciwch ar testyn ar yr ochr chwith. A ychwanegwch eich testyn. Nawr, os i fi'n mynd yn gyflym, pidwch yn poeni, achos byddai'n neidio draw i'r iPad nawr mewn munud i ddangos yr un camau a bydd digon amser gyda chi. Reit, mewn yn y blwch testyn yma, dwi'n mynd i deipio yr holl flynyddoedd yr ail ryfel byd. Felly, dechreuodd yr ail ryfel byd yn y flwyddyn 1939, a orffennodd yn 1945. Felly, dwi'n mynd i deipio 1939. Dyna flwyddyn gyntaf yr ail ryfel byd. Yna, bwlch, gwasgu'r bwlchwr, a dwi'n mynd i roi'r flwyddyn nesaf, 1940, ac ymlaen, nes bod fi'n cyrraedd 1945. Iawn? 1941, 1942, 1943, 1944, 1945. Right, dyna chi y blynyddoedd, ystod blynyddoedd yr ail ryfel byd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Right, iawn te. Be sy'n eisiau chi wneud wedyn yw meddwl am eich ffont. Pidwch yn poeni os ych chi chydig tu ôl, achos i fi mynd i neidio draw i'r iPad nawr mewn eiliad a wneud yr un broses. Ond dwi'n mynd i chwilio am ffont sy'n edrych fel rhywbeth o'r ail ryfel byd. Rhywbeth sy'n edrych yn hen ffasiwn. Dwi'n licio hwn, Utopia yma. Felly, dwi'n mynd i ddewis hwnna. A beth ola sy'n eisiau ni wneud yw dod lawr ar dyddiadau yna, i waelod y papur, a llenwi lled y papur gyda'r dyddiadau. Iawn, felly ni'n teipio y blynyddoedd yr ail ryfel byd o 1939 i 1945. Dewis ffont, a dod lawr ar blynyddoedd yna i waelod y papur a i ailfeintio nhw fel bod ni'n llenwi lled y papur yn daclus. Rhywbeth tebyg i na. Reit, iawn. Nawr dwi'n mynd i neidio draw i'r iPad, felly os ych chi ar y porwr, cymrwch eich amser nawr i feddwl am pa ffontiau chi moyn ac arbrofi gyda gwahanol ffontiau. Mae digon amser ydych chi, os dwi'n mynd i wneud yr un peth nawr ar yr iPad. Right, ar yr iPad, does dim fersiwn Gymraeg o'r app iPad i gael. Chi ar hyd y top fan hyn, dwi'n mynd i sgrolio ar draws y gwahanol math o brosiectau allai wneud, a dwi'n mynd i ddewis yr pedwerydd un o'r diwedd sy'n dweud Presentation Graphics. Tap ar hwnna, a mae'n rhoi yr un math o faint papur i fi. Mae'n dweud mynd double tap to edit text, wel popeth yn iawn te, na i wneud hynny. Tap ar hwnna, a dwi'n mynd i deipio nawr y blynyddoedd i fewn fan hyn. 1939, 1939, bwlch. 1940, bwlch. 1941, bwlch. 1942, bwlch. 1943, bwlch. 1944, bwlch. 1945. A chi'n mwyn beth, darllenwch dros beth i chi wedi teipio, achos mae hwn y math o beth le fydden ni'n sylweddoli reit ar ddiwedd bod fi wedi gadael un o'r blynyddoedd mas. Felly cyfrwch drwyddo nhw gyd 1939, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Gwirio bod bob un o'r blynyddoedd gyda chi na. Reit, dwi'n hapus gyda testyn yna, felly ar yr iPad dwi'n mynd i glicio done yn y cornel top ochr o dde. A dyma'r testyn fan hyn. Felly, yr un beth o'na, dwi'n mynd i wasgu hwn fel bod e'n mynd ar un linell. Dwi ddim yn licio'r lliw sydd â ni ar y sgrif yma. Felly, ar y gwaelod, dwi'n mynd i wasgu ar colour, dewis ffont tywyll di,
A mae eisiau newid y ffont, ond chi'n gwybod beth, dwi eitha hoffi'r ffont yna, mae wedi rhoi fi, felly dwi'n mynd i adael yna i fod. Os ych chi eisiau newid y ffont, llwch chi weld fyna'r ail ddewis ar y gwaelod yw ffont, a wedyn dyna fe, llwch chi ddewis eich ffontiau fyna, ond fi'n mynd i gadw hwnna. A nawr dwi'n ailfeintio i wneud siŵr bod hwnna yn llenwi y lled. Reit, dewch chi ni gael neidio nôl draw i'r porwr te, a cario ymlaen i'r cam nesaf. Dyma ni, dwi'n ôl ar y porwr. Reit, beth dwi eisiau nesaf yw rhyw weiad tu ôl i hwn. Felly, dwi'n mynd i ddod draw i'r elfennau, i'r asedau dylunio. Elfennau fan hyn, a asedau dylunio, a dwi'n mynd i chwilio am old paper. Old paper. A beth dwi eisiau ymyl y papur. Iawn? Felly bydden ni ddim yn moyn defnyddio hwn, achos does dim ymyl i hwnna. Mae'r ymylon na'n yn rai glân syth. Dwi eisiau ymyl aniben sydd wedi rhwygo, neu sydd jyst yn edrych yn hen, does dim rai bod wedi rhwygo. Dyma ni, mae hwn wedi weithio'n gret i fi. Felly, dwi'n ddod mewn â hwnna nawr. A dwi eisiau hwn i fod yn gefndir tu ôl i'r dyddiadau. Felly, i fi mynd i gylch droi hwn, gan ddefnyddio'r teclyn cylch droi. Dyna ni fel yna. A dwi'n mynd i ddod lawr â hwnna i'r gwaelod. Ailfeintio fe, fel bod e'n llenwi lled y papur. A dod lawr â fe, reit lawr i'r gwaelod. Fel bod e just yn cuddio rhifau. Gyda unwaith mae'n cuddio rhifau, draw ar y stac heinau ar yr ochr dde, dwi'n llusgo y papur o dan y rhifau. Hwna nawr yn gefndir trawiadol i ddyddiadau yr ail ryfel byd. Wel nawr, i fi yn mynd i ddefnyddio yr un blwch testun a'r un papur yna ar gyfer teitl y ffeithlyn. Felly, dwi'n i ddyblygu hwn. Felly, clicio ar y blwch testun. A lan yn y cornel top ochr chwith, welwch chi o dan testun y botwm dyblygu. Iawn, dyma ni. A dwi'n clicio i fewn fan hyn, a dwi'n mynd i newid y testun i ddweud llinell amser yr ail ryfel byd. Iawn, llinell amser yr ail ryfel byd. Dyna ni. Dwi'n mynd i osod hwnna yn y cornel fan hyn. Nawr, falle bod chi moyn y geiriau llinell amser fod chydig yn llai, felly allech chi uwch-oleio'r testun yna a dod lawr am maint y ffont. Mae hwnna'n gallu edrych yn effeithiol. Hefyd, falle bod fi eisiau i'r llinellau yma i fod yn gosach at ei gilydd, bod y bwlch gwynna yn llai. Felly, i wneud hynny, allwch chi glicio ar y botwm bach yma, a lleihau'r bwlch rhwng y llinellau. Dyna ni, mae'r teitl yna nawr yn daclus. A yn gefndir i hwnna, be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i ddyblygu nawr y papur. Felly, cliciwch ar y papur yn eich stac heinau, a unwaith to, ni'n mynd i ddefnyddio'r botwm dyblygu. A dyma ni, gopi arall o'r papur. A trwy yn allai leihau maint hwnna. Nawr, be dwi'n moyn wneud yw, dwi eisiau cylch droi hwn, a'i roi ar ryw ongl, dyma ni, rhywbeth fel yna. Dwi'n hoffi hwnna. Neu falle bod fi yn gwneud e fel hyn. Newid yr ongl, newid y maint. Felly, chwarae rownd gyda y papur, y maint a'r ongl i greu rhyw fath o gefndir effeithiol i'r teitl yna. Iawn. Bydden ni'n osgoi jyst roi yn sgwar, fel hyn. Mae hwnna'n daclus, ond os ni moyn fe edrych ychydig fwy diddorol, mae defnyddio onglau a corneli yn gallu bod yn fwy effeithiol mwyn wneud rhywbeth i edrych yn ddiddorol. Right, cymrwch yn amser nawr i sorto mas eich teitl a'r cefndir i'r teitl gan ail ddefnyddio'r papur, a dwi'n mynd i wneud yr un peth draw ar yr iPad.
Iawn te, dyma ni, nôl yr iPad. Felly dwi eisiau chwilio am yr hen bapur na. Dwi'n mynd i tapio ar add yr gwaelod, design assets, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am paper. O, waw, sgwlwch ar y papur sydd fan hyn te. Waw. Fab. Mae rhain yn effeithiol iawn. Mae rai fi ddefnyddio un o'r ein, dwi'n meddwl. Felly na i gydio yn hwnna. Ar iPad, allech chi ddewis dau yn syth. Hwnna a hwn, gwedwch. Chi'n gweld mae'n rhoi tic glas ar y ddoi ohonyn nhw, a wedyn dwi'n gallu tapio add ddoi ar y top, a gair ddoi ohonyn nhw, fel na. Right, dewch i ni gael gosod hwn, yr un yma, yn gefndir i'r rhifau. Enfawr, lawr o fe, just yn cuddio'r rhifau, ac yna, i newid y trefn heinau ar yr iPad, mae angen i chi fynd i order, a llusgo hwnna i'r chwith i ddanfon rhywbeth yn ôl. Gret. Right, dyblygu'r testyn yma te, felly dyma'r testyn, y blynyddoedd, a dwi'n mynd i fynd i edit, a duplicate, a dyna ni, a dwi'n mynd i dapio ddwy waith, tap tap, a dwi'n mynd i roi llinell amser yr ail ryfel byd. Iawn, ac yna tapio done yn cornel top. Right, dwi'n mynd i osod hwnna yn ei le fyna. Nawr, allech chi fynd i align, na spacing, a dod lawr ar bwlch llinellau fyna. Mae newid maint ffont o fewn yr un blwch testyn tyfe bach o ffair ar yr iPad, a dweud y gwir, felly dwi ddim yn mynd i drafferthu gyda hwnna. Ac wedyn, gyda'r darn papur yma, be dwi eisiau gwneud? Edit, dyma ni. Iawn, dwi eisiau gosod hwn yn ei le. Does dim ar cylch droed y fi nawr. Pam bod ti ddim yn cylch droed te? Wel, dwi'n ni just roi fe yn ei le. Right, ni roi fe yn ei le fyna. Cuddio'r testyn, ac yna mynd i order, a danfon hwnna nôl i'r cefn. Ie, gret. Felly bod fi eisiau mwy o'r papur gwyn yna i fan hyn mwyn gweld y testyn yn ddigon clir. Dyna ni. Right. Gret. Am ddechrau gwych. Right, nôl â fi te i'r porwr, i ni gael cario ymlaen. Iawn. Mae eisiau rhyw fath o gefndir yno ni nawr. Felly, dwi'n mynd i chwilio am gefndir camouflage. Felly, i wneud hynny, yn yr elfennau, iawn, elfennau, o dan cefndiroedd, dwi'n mynd i chwilio fan hyn am camo. Dyma ni, a ddylen ni gael ddigon o ddewis fan hyn ar gyfer cuddliw yw'r term Cymraeg, yn camouflage, cuddliw. Felly dwi'n ddewis yn dim rhaid i chi ddefnyddio cuddliw, allech chi ddefnyddio gweuad papur arall, neu allech chi ddefnyddio pridd, neu metal, byddai'r un ddiddorol hefyd. Ond dwi'n mynd i ddefnyddio'r camo yma, a rhoi fe mewn yn ei le fyna. Nawr, mae hwnna chydig yn rhy gryf i fi, felly dwi am mynd i ddod lawr, clicio ar y cefndir, a dod lawr ar anrhyloedd i fod yn ysgafnach. Fel yna. Gret. Ac yna, mae eisiau ni gael delwedd o'r ail ryfel byd hefyd yn y cefndir fan hyn. Felly dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau y tro hyn. Cyfryngau. Gyda'n lluniau, dwi'n mynd i chwilio am WW2, World War II. A mae llwyth o ddelweddau i gael fan hyn i chi ddewis ohonyn nhw. Iawn. Felly, dwi'n i ddewis delwedd, dwi'n meddwl sydd yn addas, rhywbeth fel hyn. Ac yn y to, be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i ddanfon hwnna rhaid nôl i'r cefn.
A dod lawr yr anrhyloedd. Dyna ni, fel bod e'n jyst yn rhyw gysgod o ddelwedd dros ben y cam hwnna. Y gysgodliw. Iawn, chi'n gallu gweld pa mor ysgaf mae hwnna. Gret. Right, fi'n hapus dy hwnna. Nawr, fi'n siŵr bod chi moyn chwarae rhwng yr hwnna, felly na i neidio draw i'r iPad i wneud yr un peth. Dyma ni te, dwi ar yr iPad. Felly dwi'n mynd i chwilio am add, design assets, neu chwilio mewn mynd am camo. Dim byd. Right, na i drial e yn Adobe Stock. Add, Adobe Stock. Neu chwilio camo mewn mynd. Camo. Na fe, iawn, gret. Felly dwi'n mynd i ddewis un o'r rhain. Hwna felly. Ac yna, unwaith fi wedi dewis y ddelwedd, byddai'n cael y tic glas, add 1. Na, fan hyn, dwi'n mynd i ddewis pin to background. Na fe, a done ar y gwaelod, cornel gwaelod ochr dde. Iawn, mae hwnna'n rhy gryf, felly dwi'n mynd i tapio arno fe, a dwi'n mynd i fynd i looks. Nage. Ble mae'n pas? O, sori, mae eisiau fi tapio done. Right, a mae eisiau fi wedyn i fynd i enhance brightness. A troi'r disgleirdeb i fyny. Highlights. Ie, fel yna. Contrast lawr, tyma bach. Chi just chwarae rownd gyda pethau chydig. Felly na i roi chydig bach o'r pylu flan. Na fe, ie, rhywbeth fel yna. Ie, fel yna. A wedyn mae eisiau fi gael y ddelwedd arall mewn. Felly dwi'n mynd i tapio ar add. Dewis Adobe Stock eto. A dwi'n mynd i chwilio am W2, yr ail ryfel byd. A dwi'n mynd i ddewis delwedd addas. Dyma ni, dewis un. Ac yna unwaith mae'r tic glas yn ymddangos i ni yn gallu tapio, ble mae'r tic glas, dere man, na fe, ar y top fyna, jyst nesau'r bar chwilio allai tapio ar add 1. Move freely, na fe. Right, chi'n gael, zoom o mas. Chi'n gweld fi'n neud yr un peth. Iawn, chi dyna fe, rhoi hwnna'n i le, a wedyn opacity, dod lawr ar anrhyloedd na. Gret. Nawr, ar hyn o bryd mae'r llun yna, ddelwedd na o'r beddau o flaen popeth, felly mae eisiau fi wthio hwnna right nôl, gan tapio hwnna fe, mynd i order, os chi'n cofio, ac wthio hwnna nôl na fe. Mae hwnna nôl nawr tu ôl i'r llinell amser a'r teitl. Gret. Right. Wel, ni'n barod nawr te i ddechrau roi manylion o'r ail ryfel byd i fewn. Nawr, dewch i gael neidio nôl i'r porwr. Dyma ni. Right. Nawr dwi moyn llinell syth ar gyfer y linell amser. Felly, i ychwanegu llinell syth, dwi'n mynd i elfennau o'r ochr chwith. Gyna i siapiau. Os newch chi chwilio fan hyn am line. Dyma ni, gewch chi linell syml lawr fan hyn. Ychwanegu hwnna mewn. A dwi'n mynd i osod uwch ben y rhifau'r blynyddoedd. Fyna, yr holl ffordd ar draws y papur. Nawr, allech chi newid i fod yn linell fwy trwchus, llai trwchus. Allech chi hefyd defnyddio llinell doredig, llinell ddotiog. Iawn. Dwi'n gweld bob un o'r reina'n gweithio'n eitha da. Felly yna i fynd am llinell... Na, dwi'n mynd i aros ar linell syth am nawr. Na fe, mae hwnna'n i le. Right, nawr te, dewch ni gael ychwanegu ffeithiau. Nôl draw o fi te i'r dudalen heriau. A dwi ddim yn mynd i ddechrau ar y dechrau. Dwi'n mynd i ddechrau gyda Diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop, sef heddi. Felly, Diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop, mis Mai o'r 8fed, heddi yw'r dyddiad. Mai o'r 8fed, 1945. Right. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i ychwanegu
smotyn lliw. Iawn, dwi'n mynd i fynd i siapiau fan hyn. A dwi'n mynd i just ychwanegu cylch. Oops. Dwi'n eisiau chwilio, diolch. Dwi'n mynd i ychwanegu cylch i fewn. A dwi'n mynd i ddefnyddio lliw y tro yma. Iawn, mae lan i chi pa liw chi moyn. Lle dwi'n mynd i ddefnyddio lliw oren goch yma, na fe. Be dwi'n mynd i wneud nawr yw gosod smotyn tua yn y man cywir. Wel, mae mis Mai yw'r 5 mis, felly os mae le mae'n dweud 1945 yw'r flwyddyn gyfan, bydde Ionawr y cyntaf fan hyn, a bydde Rhagfyr 11 draw fan hyn. Felly mae mis Mai yn mynd i fod tua'r canol yn dweud. Tua'r canol, fan hyn bydde Mehefin, mae mis Mai yn mynd i fod tymed bach cyn canol y flwyddyn. Iawn, chi'n gweld fel i fi wneud hwn? Felly, y flwyddyn yw y rhif 1945. Felly, mae'n mynd i fod yn Ionawr, Chwefror, Mawrth, Ebrill, Mai, Mehefin, Gorffennaf, Awst, Medi, Hydref, Tachwedd, Rhagfyr. Rhywbeth fel, ie? Sim eisiau chi boeni'n ormodol ble mae'r smotyn yn mynd, jyst bod chi'n bod, yn neud synwyr. Felly, dwi'n mynd i fynd just cyn hanner ffordd trwy'r flwyddyn, sef fyna, felly ar gyfer mis Mai. Iawn? Oops. Iawn, os chi'n gweld fi zoomo mewn y mas fel yna, chi'n gallu gwneud yr un peth hefyd gan ddefnyddio yr botwm yma fan hyn, y gwymplen yma ar gyfer zoomo mewn y mas. Neu chi gallu dala lawr control ar eich bysellfwrdd a sgrolio. Right, dyna'r un cyntaf yna te. Chi dewch chi ychwanegu yr wybodaeth yna, felly dwi'n mynd i fynd i testyn, ychwanegu testyn, a beth yw wel, dyma fe fan hyn, Mai 1945, yr Almaen yn ildio, Diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop. Felly dwi'n mynd i gopio'r testyn yna, nôl draw fan hyn, glido fe mewn, Control C, Control V. Gret. Mynd i ailfeintio hwn. Mae'n dibynnu nawr faint o ffeithiau chi'n meddwl eich chi'n mynd i ychwanegu. Iawn, pa mor fawr sydd angen i'ch blwch testyn chi fod. A wedyn dwi'n mynd i ychwanegu siap tu ôl i hwn. Felly dwi'n mynd i ddod lawr a clicio ar siap. Chi'n gweld mae'n ychwanegu siap tu ôl y testyn yn automatig. A allwch chi hefyd clicio ar dangos mwy i weld ragor o ddewisiadau o siapau. Iawn, a fan hyn dangos mwy eto ar gyfer llwyth o wahanol ddewisiadau. Iawn, nawr, chi'n bod, mae rai ohonyn nhw wedi addurno fwy. Mae rai ohonyn nhw fydden ni'n gweud ddim yn addas felly ar gyfer y ffeithlyn yma, ar gyfer yr llinell amser yma. Ond chwiliwch nawr am siap i chi meddwl sydd yn mynd i weithio yn effeithiol ar eich llinell amser chi. Dwi'n mynd i fynd am yr un yma, dwi'n meddwl. Sgwar gyda gymylon crwn. Dyna ni, gred. Right. Nawr, pa liw dwi eisiau ar gyfer hwn? Wel, gan bod fi'r cuddliw'r camouflage yn y cefndir, beth am i fi i fynd i'r siap a newid llenwad y siap i ryw liw gwyrdd, neu allwch chi ddefnyddio brown, neu ryw felyn, neu ryw oren. Felly ai am hwnna, dwi'n meddwl. Neu hwnna, hwnna. Nawr hefyd, dwi'n meddwl bod y ffont ychydig yn rhy drwm. Dwi'n defnyddio'r un ffont fan hyn a beth sydd â fi yn y teitl. Felly, dwi'n mynd i ddewis ffont ysgafnach. Dyna ni. Rhywbeth tebyg i hwnna yn gred. Yn olaf te, mae eisiau ni gysylltu yr ffaith yma gyda y dot lliw sydd da ni ar y gwaelod. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw dwi'n mynd i ddod mewn â llinell eto. Felly, elfennau, siapiau, chwilio am line fan hyn. Iawn. A dwi'n mynd i fynd am yr un yma eto. A nawr dwi'n mynd i gysylltu fe o'r swigen i'r smotyn. Yn gweld? Dangos pryd oedd hwnna wedi digwydd. To, allwch chi arbrofi gyda trwch eich llinell.
Os chi'n moyn iddo fo'n ddotiog, felly a ia, mi'n ddotiog y tro yma. Ac chi'n newid lliw yr linell hefyd. Ac fod y linell yr un lliw a'ch swigen chi. Iawn, so os byddwn ni'n dewis lliw yna, mae'r linell yn toddi fewn i'r swigen. Dwi'n yn gweld y linell na'n rhy glir, felly dwi'n mynd i fynd yn ôl i gael linell ddi, dwi'n meddwl. Great. Nawr, allwch chi wastod, cofiwch wedyn, ddanfon y linell na tu ôl, neu dod â'r testyn i'r blaen, reit i'r blaen. Dynnu, fe breu o flaen y linell. Right, great. Wel, chi'n gwybod beth sy'n digwydd nawr? Chi'n mynd i ddilyn yr un broses nawr ar gyfer gwahanol ffeithiau, gwahanol ddyddiadau pwysig yn ystod yr ail ryfel byd. Felly, dwi'n mynd i wneud o draw i'r iPad a dangos yr un broses na. A os ych chi'n barod i symud ymlaen, wel, clatsiwch chi bant ac ychwanegu mewn. A'r syniad gyda'r rhain yw, dwi'n mynd i wasgaru y bocsys yma lan dros y papur i gyd. Bydd rai ohonyn nhw'n uwch, bydd rai ohonyn nhw'n is. Iawn? A wedyn bydd y llinellau syth yn dod i lawr ar gyfer pob un o'r smotiau wedyn. Iawn? Felly dwi ddim yn mynd i gael y testyn am yr linell syth. Dwi'n moyn rhaid i edrych fwy ar hap. Falle ddau hyd yn oed yn cylchdroi am eich un ohonyn nhw. Fel hyn, neu fel hyn. Dwi eisiau iddo fe edrych fel bod rhywun yn taflu darnau o bapur ar y bwrdd gyda'r gwahanol ffeithiau. Right, draw fi'r iPad i gael ychwanegu'r ffaith gyntaf yna. Right, dyma ni, fi ar yr iPad. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i gopio'r testyn yna'n gyntaf. Felly, dwi'n mynd i neidio draw i'r dudalen heriau. A dwi'n mynd i sgrolio lawr. A chi'n gwybod beth? Na i ddechrau ar y dechrau tro yma, gyda Medi 1939. Felly, dwi'n llusgo dros y frawddeg, tapio ar y testyn yna sydd wedi ddewis, a dewis copi. Neidio nôl draw i Express. Dwi'n mynd i wneud add text, a dwi'n tapio unwaith ble mae'n dweud type something, a wedyn llai ddewis paste. A dyna fe. A done, fyna. Great. Eisiau ffont ysgafnach yna, felly dwi'n newid ffont. Rhywbeth sydd yn mynd i fod yn neis ac yn glir i'w ddarllen. Na fe, hwnna'n gret. A wedyn dwi eisiau'r siap yna yn y cefndir, felly eisiau gael y siap wrth fynd i effects a shape, a tapio eto dan shape ar y gosodiadau, a fan hyn nawr allai ddewis y gwahanol siapiau, chi'n gweld? Sgrolio draw, dyna'r un o da fi. A wedyn beth am liw y siap? Wel, dwi eisiau'r gwyrdd yna, fel y camouflage, fel y cuddliw. Neu mae'r lliw na yn un da, ydy. Tapio done eto, ac eto. A nawr allai wasgu mwyn lleihau. Right, dewch ni gael ailfeintio hwn. Roi hwnna'n i le. Fan hyn. Right, mae eisiau'r linell yna ar hyd rhifau ar gwaelod. Felly, na i fynd i add shapes, a dwi eisiau llinell. Dyma fe yng nghanol y dewisiadau fyna, llinell, add un. Iawn, mae eisiau'r linell yma i fod yn ddi. Dim rhaid i fe fod, wrth gwrs, mae lan i chi. Right, a dwi yn... Mae hwnna llawer yn rhy drwchus, felly dwi'n mynd i... lawr â hi. Na fe. Pinsio. I ddod lawr a trwch y linell. Gyna cydio yn y ddolau yna. I ymestyn hyd. Sydd ddim yn bihafio ar y foment. Na i to. Mae'r linell ma'n camfiafio. Na i ddod efo... Na fe, wel geith i fod yn un drwchus am eddi de. Right. Right then, dewch i ni gael y smotyn ar y linell. Wrth i wneud hynny, allai i, ych chi'n gweld. I wneud hynny, dwi'n mynd i fynd i add shape eto, a dwi'n mynd i ddewis cylch tro yma.
Dim cylch i weld fyna, felly os yna tapio'r môr, dyma ni, gafi'r cylch D na, lan o'r top, add 1. Gred, chyma beth, dwi'n hoffi'r lliw na. A Medi 1939 oedd hwnna, felly mae Medi yn y canol yn mynd tuag at ddiwedd yn dweud y flwyddyn, felly yn gwneud rhywbeth tebyg i na. Chi'n gael pinsio mewn. Pan ych chi'n gweithio ar yr iPad, mae rhaid i chi i pinsio mewn, symud o amgylch, a wedyn wneud eich man newidiadau. Gret, dyna ni. Yna cedd nhw mas, a dwi'n mynd i ychwanegu'r llinell arall wedyn, i gysylltu, felly add, shapes, dyma ni. Chi'n gweld mae gwahanol linellau i gael, chi fan hyn o dan lines and arrows. So beth fan hyn sydd yn gweddi'n well? Na, dwi'n meddwl mae'r un syml mae yw'r un gorau. Na fe. Na fe. Gret. Cylch droi. Dod o hwnna iddi le. Gwych. A wedyn, dewch ni gael newid y lliw na i fod yn ddi. A dwi'n mynd i gydio yn y blwch testyn a dod â hwnna ymlaen gan dapio'r order a dod fe ymlaen i'r blaen fel yna. Right, dyna ni ar yr iPad wedi ychwanegu yr ffaith nesaf. Iawn. Felly, dewch ni gael neidio yn ôl draw i'r porwr. Dyma ni. Gar y porwr nawr. Be dwi'n mynd i wneud? Wel, dwi'n mynd i ddyblygu yr testyn yma. Sawl gwaith. 1, 2, 3, 4, rhywbeth fel yna. A dwi'n jyst yn mynd i osod nhw o amgylch y lle. Cofiwch, fi'n defnyddio'r onglau diddorol yma. Un lan y top fan hyn. Un y canol. Yn syth. A fe, gred. Chi'n gweld? A ni'n gwasgaru'r ffeithiau dros y daflen. Wel, nawr, beth sy'n eisiau fi wneud yw, dechrau fi gael copio'r testyn cyntaf yna. Control-C. Nôl â fi. Clicio ddwywaith mewn fan hyn. Dewis y testyn i gyd. Paste. A na fi. Iawn, Medi 1939, yr Almaen mosod o wlad Pwyl, dechrau'r ail ryfel byd. Right, beth sy'n nesaf dyn ni te? Wel, Mai 1940, ymgiliad Dunkirk, le oedd milwyr Prydain wedi gorfod ffoi o Dunkirk achos bod byddinoedd yr Almaen yn eu chaso nhw, yn eu cwrso nhw. Hwna'n ddyddiad pwysig yn yr ail ryfel byd. Oedd e'n disgwyl ar y pryd ni fel bod yr ail ryfel byd yn mynd i fynd yn wael iawn i'r cyngreiriaid, i Brydain a y gwledydd oedd yn cydweithio gyda Prydain. A fan hyn yn mis Mehefin 1940, dath cadoediad Ffrainc, ble oedd Ffrainc wedi gorfod ildio i'r Almaen. A'r Almaen oedd yn rheoli Ffrainc am weddill y ryfel bron. Felly chi'n gweld mae'r ddoi na'n agos at ei gilydd yn nhw Mai 1940 a Mehefin 1940. Felly dewch i ni gael gweithio hwnna. Dwi'n mynd i gopio'r smotyn coch. Felly dwi'n clicio ar y smotyn coch. A dwi'n mynd i ddyblygu. A gyda hwn, mae fe'n helpu os i chi yn zoomo mewn y mas achos bod y smotio bach. Mae mor fach. Dyma ni. Draw o fi. Right, mae eisiau un arna ar gyfer Medi 1939. Felly mae 1939, Mehefin, tua fan hyn, Gorffennaf, Awst, Medi, gwedwn ni fan te. Dyblygu hwnna nawr te. A wedyn mae eisiau mis Mai 1940. Ionawr, Chwefror, Mawrth, Ebrill, Mai, rhywbeth fel yna. A wedyn dwi'n mynd i ddyblygu eto, achos dwi eisiau Mehefin i fod reit drws nesau i fis Mai yn dwi. Felly gael rhyw fwlch bach fel yna. Na fe. Iawn. Ar gyfer y dyddiadau yna yn 1940. A nawr, dwi'n mynd i gopio'r linell doredig yma. Dewis i.
duplicate, dyblygu, cysylltu'r smotyn, lan y fe, a da chi gweld fe eisiau fi ddod draw ar blwch testyn, na fe fel yna. A wedyn, dwi'n ni ddyblygu hwnna to, dyblygu. A cysylltu'r llinell na i'r swigen ar y top fan hyn. Gwych. Dyblygu hwn. Fi'n un wy, hon wy, ie. Right, a dwi'n ddod draw. Cysylltu'r gwaelod i'r smotyn, a do lawr a y linell ddotiog. Na fe, chi'n gweld, ni'n dechrau creu nawr ein llinell amser ni o'r holl ddyddiadau holl bwysig yn yr ail ryfel byd. Beth arall sydd da fi fan hyn te? O ie, wel, y frwydr dros Brydain, Battle of Britain, pan oedd yr Awyr, y Luftwaffe Almeinig, yn dechrau bomio ac ymosod ar Brydain ac ar ddinasoedd Prydain. Felly oedd hwnna ym mis Awst. Chi'n gweld beth dwi'n mynd i ofyn neud fan hyn, a dwi'n mynd i orfod tycor yr swigod yma yn agos at ei gilydd. Iawn? Ond mae hwnna'n, fi'n hoffi hwnna, mae'n neud ei edrych yn fwy diddorol, yn dwi? Bod rai o'r bocsys yma yn agos at ei gilydd. So mae'n dangos pan fod y ryfel felly wedi bod yn fwy prysur ar rai adegau. Felly to nawr te, dwi eisiau Awst. Dwi eisiau Awst. Felly dwi'n ddyblygu'r smotyn coch. Mai, Mehefin, byddai gorffennaf fyna, felly na i roi Awst fan hyn gyda chydig bach o fwlch. Chi'n gweld fan hyn fel bod yr linell o flaen y cylch. Os nag chi'n hoffi hwnna, gallwch chi wastod lusgo'r cylchoedd coch i'r top. Iawn, fel bod yr llinellau dotiog na tu ôl i'r cylchoedd a'r swigod gyda'r ffeithiau. Right, dyblygu'r linell doredig yma. A dyna ni. Chi'n gweld, erbyn i chi ychwanegu yr holl ffeithiau yma sydd fan hyn, a felly chwilio am rai eich hunain hefyd, chi'n mynd i gael llinell amser gyfansawdd yn llawn ffeithiau dyddiadau pwysig yr ail ryfel byd. Right, fel i fi yn neud hwnna draw ar yr iPad, wel dewch yn ei wneud o draw, a wedyn mewn rhyw 2 munud, ni'n mynd i symud ymlaen i'r ail her, iawn? Mae hwn falle'r linell amser rhywbeth lle chi fod yn gorffen ar ôl y sesiwn heddi mewn gwirionedd, os ych chi moyn ychwanegu. Dibynnu faint o ffeithiau chi moyn rhoi mewn, ynddo fe? Yes, dim rhaid i chi roi llwyth, jyst bod chi falle'n gwsgaru rai ar draws y blynyddoedd, dim angen bod chi'n llenwi llwyth i fe. Right, wel, dyma fi ar yr iPad. Yn syml iawn, dwi'n mynd i tapio ar y test yna, edit, duplicate, a to, duplicate, duplicate, duplicate. Iawn, chi'n gweld fi'n neud yr un beth o'n i'n neud ar y porwr. Iawn, roi nhw o amgylch y lle, allwch chi hefyd gylch droi os ych chi eisiau neud hynny. Right, smotyn coch. Wel, dewch i fi gael zoom o mewn, pinsio mewn ar hwn. Dewis y smotyn coch, edit, duplicate. Iawn, a chi'n gallu neud yr un peth nawr, chi'n gallu symud o amgylch, duplicate. Wps, dim ailfeintio, undo. Neu'n llai. Na fe. Duplicate eto. Iawn, chi'n gallu gweld fel dwi'n neud hwnna, a wedyn chi'ch chi ddyblygu wedyn yr linell ddi yma yn yr un ffordd. Duplicate, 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 ac yn y blaen. Right, nawr, newid testyn. Dewch ni gael edrych sut i newid testyn. Dwi'n mynd i wneud o draw i Chrome ar gyfer yr ffaith nesaf. Felly na lusgo dros y ffaith yma, ymgiliad Dunkirk, copy. Nôl fan hyn, tapio ar y blwch testyn, tap tap. Tapio unwaith ar y testyn sydd yn las yn barod. Paste. A na fe. Mae e wedi cyfnewid y testyn yna. Iawn. A lle ni nawr fod yn addasu'r llinellau fel bod nhw yn cyrraedd y gwaelod. Dyle'r
smotyn hir na ar y gwaelod fod yn ymestyn y linell. Dwi'n bihofio da fi. Na fe. Right. Iawn, a dyna ni. Tapio'r dyn. Chi'n chi gweld fan hyn fel chi'n adeiladu eich llinell amser ar yr iPad hefyd. Right, mwyn rannu hwn, beth fydden ni'n neud ar yr iPad, cornel top ochr dde, mae yna fwced gyda saith yn pwyntio i fyny, arw yn pwyntio i fyny. Tapio'r hwnna, a chi'n chi gweld na bod fi ddewisiadau save image, mae hwnna'n mynd i arbed hwn fel delwedd i'r camera roll ar yr iPad, neu os yna sgrolio draw, fe welwch chi copy link, a clicio copy link, a mae hwnna'n meddwl bod e'n mynd i gyhoeddi hwn i'r we, a chi'n chi rannu'r ddolen na gyda ffrindiau, teulu, neu rannu fe gyda'ch athrawon sy'n falle mynd i gasglu gwaith pawb at ei gilydd a roi nhw ar dudalen gwe ar gyfer eich gwaith chi ar gyfer yr ail ryfel byd. Right, felly dyna ni ar yr iPad, a ar y porwr, pan fydd yn barod, dwi hwn ddim yn barod eto, achos mae eisiau llenwi mwy o ffeithiau mewn ar nair rhwng ffordd hyn, ond pan fydd yn barod, fydden ni'n clicio ar llwyth o i lawr. Os dwi'n mynd i argraffu fe, fydden ni'n dewis PDF. Os ych chi'n mynd i storio fe'n digidol yn eich ffeiliau neu rhywbeth fel yna, fydden ni'n dewis PNG. Clicio llwyth o i lawr, hwnna'n llwyth o fe lawr. Eto, os ych chi'n mynd rhannu fe'n digidol fel dolen, clicio rhannu a cyhoeddi i'r we. Iawn, cyhoeddi i'r we. A cyhoeddi'r ddolen. A beth mae hwnna'n mynd i wneud yw mynd i greu URL, mynd i greu dolen sy'n mynd i fynd i dudalen gwe le mae'ch dyluniad chi i weld ar y we. Right, gred. Dyna ni wedi gorffen y weithgaredd gyntaf. Ni'n mynd i symud ymlaen nawr i'r ail weithgaredd ble ni'n mynd i fod yn creu y fideo. O, na fe, chi'n gweld mae wedi gorffen cyhoeddi. Chi copio'r dolen a mae hwnna wedyn yn mynd â chi i, dych chi'n gael gweld, yn mynd â chi i dudalen gwe ble mae'ch gwaith chi wedi cael ei gyhoeddi fel hyn. Nawr, mae'n dweud heb deitl ar y gwaelod, oherwydd dwi ddim wedi rhoi teitl iddo fe. Felly, dylen ni wneud na, llinell amser, ail ryfel byd. Na fe. Iawn. Gret. Iawn te, dewch i ni gael mynd ymlaen i'r ail weithgaredd te. Mae hwn yn mynd i fod yn lot o hwyl, le ni'n mynd i fod yn creu fideo esbonio buddugoliaeth yn Ewrop. I fynd nôl i dudalen cartref Express, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw clicio ar yr A fawr liwgar fan hyn. Iawn, a mae'n dod nôl â ni i dudalen cartref Express. Nawr te, tra bod ni wrthi, os ych chi'n gwylio ar YouTube, bydde fe yn wych petai chi, os gwelwch yn dda, yn gallu hoffi'r fideo yma, os ych chi'n mwynhau'r wers, a tan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Digidol, fel bod chi'n gweld, nid yn unig y gwers i byw yma, ond mae yna hefyd gweithgareddau ar unig fideos bach 10 munud yr un yn cael ei postio, felly os allwch chi hoffi'r fideo ar YouTube a tan ysgrifo i'r sianel Ysgol Digidol, fydden ni'n gwerthfawrogi hwnna yn enfawr. Hefyd, athrawon, os ych chi'n tynnu lluniau o'ch disgyblion wrth i'n gweithio heddi, wel, tagiwch fi, please. Os ych chi'n postio yn rhywbeth ar-lein, fel bod rhieni'n gallu gweld beth chi wedi bod yn wneud ar eich gweithgareddau ail ryfel byd, dyma ni, tagiwch fi at yr Ysgol Digidol, Ysgol Digidol mwna ar y cyfryngau cymdeithasol, neu fi, Meredudd Jones, ond hefyd, os allwch chi tagio tîm Adobe, Adobe at Adobe for Edu, achos maen nhw'n dwlu gweld y gweithgareddau Cymraeg yn cael ei gwneud ar Express. Right, gret. Os allwch chi wneud hwnna, bydde hwnna yn wych. Diolch yn fawr. Right, mlaen â ni i'r ail weithgaredd y fideo esbonio yma. A be ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i ddechrau gyda darllenydd newyddion, newsreader, yn rhoi gwybodaeth am fuddugoliaeth yn Ewrop. Felly, os ydych sgrolio lawr fan hyn, chi'n gweld, mae yna sgript bach da fi fan hyn. A be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i ddarllen y sgript yma, tra bod fi'n recordio ar gyfer animeiddio cymeriad. Right, felly, ar dudalen cartref Adobe Express, chi'n gweld y deilsef ar las sy'n dweud animeiddio eich llais. Felly, dwi'n mynd i glicio ar hwnna. Right, nawr, mae eisiau dewis nod y cymeriad addas. Iawn. Felly, dwi'n mynd i fynd am pob person fan hyn yn y categori. Pob person. A chwilio am berson
sy'n mynd i gyflwyno'r wybodaeth yma. Iawn, lle yna i fynd am Jared heddi. Nesa, falle bod eisiau chi i symud eich y cyflwynydd o amgylch tyme bach. Ni'n mynd i fynd am maint ar draws. Na, maint... Byddwch chi'n weld, maint YouTube. Na fe, ar draws. Iawn, dwi wedi mynd am maint YouTube ar draws. Maint YouTube ar draws. Nawr, i ni'n mynd i gael map o Ewrop ar yr ochr fan hyn, a mae'n cyflwynydd ni'n mynd i fod yn sôn amdano sut nath y rhyfel ddod i ben yn Ewrop. Felly, mae eisiau bod chi'n gosod y cyflwynydd draw i'r chwith fan hyn, fel bod lle gyda ni'r map. Nawr hyn, a bydd teitl bach lan ar y top, felly dwi ddim yn mynd i roi'r pen yn rhy agos y top. Felly rhywbeth fel hyn. Sdim angen mewn gwirionedd bod ni'n gweld coesau a thraed eich cymeriad chi. Gallai ni gweld nhw o'r canol i fyny rhywbeth fel yna, fel bod ni'n gweld mwy o'r wyneb. Right. Nawr, lle ar y top ar gyfer teitl, digon o le ar yr ochr ar gyfer y map. Iawn, a dwi wedi gosod Jared draw ar ochr chwith, achos fi'n meddwl am fap Ewrop, mae'r môr yn mynd i fod y fi fan hyn, felly mae hwnna'n le da i'r cyflwynydd i fod, yn hytrach na bod e ar y tir, mae'n neud fwy o synnwyr bod e ar y môr. Felly, yn rhoi'r cyflwynydd draw ar ochr chwith. Nawr, chi felly yn meddwl, wel, dalso, mae yna stafell dosbarth fan hyn, mae angen i ni newid y cefndir. Felly, na glicio'r cefndir, a dwi'n mynd i newid i gefndir tryloiw. Right. Nawr te, dwi wedi dewis y cymeriad. Dwi wedi gosod y cymeriad draw i'r chwith, a lle i'r deitl ar y top, buddugoliaeth yn Ewrop, a digon o le'r map ar yr ochr ddi. Right te, beth yw'n mynd i wneud nawr? Wel, nesa, dwi yn mynd i recordio, ond cyn recordio, i fi mynd i dicio gwella lleferydd. Achos mae hwnna, os i chi reit nawr mewn stafell eitha swnllyd, os chi'n ticio hwnna, a bod chi yn cadw'ch gwyneb yn digon agos i'r cyfrifiadur, i'r Chromebook, pan ych chi'n recordio, bydd e'n cael gwared o sŵn pawb arall sydd omgylch chi yn y dosbarth. Anhygoel, na fe. Right, dwi'n mynd i glicio recordio, a dwi'n mynd i neidio draw i'r dalen yma i ddarllen y sgript. Iawn? Os dim eisiau chi ddweud gymaint o hyn o gwbl, achos na gyd ni'n mynd i fod yn neud yw dangos ble oedd y byddinoedd ar ddiwedd yr ail ryfel byd yn Ewrop. Iawn? Felly, allech chi yn syml iawn just dweud, dyma leoliad y byddinoedd ar ddiwedd yr ail ryfel byd yn Ewrop. Neu dyma sut nath yr ail ryfel byd orffen yn Ewrop. Iawn? Mae'n bwysig bod ni'n dweud yn Ewrop, achos nath yr ail ryfel byd gario ymlaen ar ôl y dyddiad yma mewn ardaloedd eraill yn y byd, hyd at Japan yn ildio. Right, ond dwi'n mynd i ddarllen y sgript yma sydd da fi fan hyn. Right, felly dyma fi, bant y fi nawr, dwi'n mynd i glicio ar recordio, mae'n mynd i gyfri fi lawr o 3. Erbyn dechrau mis Mai 1945, roedd yr Undeb Sofietaidd wedi gwthio byddin yr Almaen yn ôl i'w gwlad eu hunain. Ac ers glaniadau D-Day, roedd Prydain ac America wedi gwthio allan o weddill Ewrop hefyd. Wedi ei hamgylchynu yn Ninas Berlin, ildiodd yr Almaen a dyna ddiwedd yr ail ryfel byd yn Ewrop. Chi'n gweld wedyn, ar ôl chi orffen siarad, chi'n clicio wedi gwneud. Beth sy'n digwydd nawr te? Wel, nawr mae Express yn mynd i wneud sawl peth. Yn gyntaf, mae'n mynd i wella'r sain, felly mae'n mynd i gael gwared ar sŵn cefndiron, mae'n mynd i gael gwared ar lleisiau eich ffrindiau chi yn y cefndir. A wedyn, mae fe'n mynd i ryndo ar eich llais chi, a mae'n mynd i symud gwefusau'r cymeriad yn ôl eich llais chi. A wedyn mae'n mynd i ryndo ar pa mor gyffroes chi'n swnio, ac yn symud y pen neu breichiau'r cymeriad hefyd i gyd fynd gyda'r sain yna. A wedyn mae'n mynd i droi hwnna i fewn i glip fideo. A mae hwnna'n gallu cymryd rhai munudau weithiau i ddigwydd. Fi'n mynd i eistedd yn dawel nawr o gofyn bod rai o'n chi'n yn recordio, a fi'n mynd i sefyll i hwn i gyrraedd 100%.
Iawn de. Dyna fe, a wedyn allwch chi glicio'r play wedyn i glywed hwnna'n nôl. Nawr, dwi'n gwybod... Dych chi ddim yn gallu clywed yna nawr, fi'n clywed yn chwarae nôl, dwi ddim yn mynd i chwarae nôl dros y sgrin i chi, gafi outside wedyn. Ond fi'n gallu clywed chi'n gallu gweld bod y cymeriad yn anweidio. Gret. Nawr, be dwi'n mynd i wneud nawr yw agor hwn yn y golygydd. Iawn, felly chi'n gweld mae'n gweud agor yn y golygydd, fan hyn. Do mewn ar clip fideo na i Express. Heb gefndir, dyna beth sydd yn bwysig. Does dim cefndir ar y clip fideo yma nawr. Right. Dewch ni gael roi cefndir na te. Felly dwi'n mynd i chwilio yn y cyfryngau, o dan lluniau, chwilio am map. A beth chi'n moyn yw map o'r byd. A ni'n mynd i zoomo mewn, ni'n mynd i docio fewn ar ardal Ewrop. Iawn? Felly bydde hwnna'n iawn, bod na seren fôr, bydde ni ddim yn gweld dim o'r pethau yna. Bydde'r un yma'n iawn. Bydde hwnna'n iawn, dy'r pins, bydde hwnna'n iawn, bydde hwn yn iawn. Bydde hwnna'n weddol, dwi'n mynd yn glir iawn, ydw e? Hwnna'n un lliwgar iawn, bydde hwnna'n gweithio'n iawn. Dwi'n hoffi'r un yma, achos mae'n edrych fel bod e ar ryw hen bapur wedi printio. Dwi'n mynd i glicio ar hwnna, dyna fe. A mae'r hynna nawr i fewn. Mae o flan yn cyflwynydd ni ar hyn o bryd. Byddai yn rhoi fe tu ôl, ond dechrau ni gael tocio yn gynta. Nawr, mae eisiau tocio i ardal Ewrop. Nawr, os ych chi ddim yn siŵr ble mae Ewrop, beth sydd eisiau chi wneud, drwchwch yng nghanol y map a fe welwch chi ynysoedd Prydain fan hyn. Iawn, Cymru fach fan na. Right, wel beth sydd eisiau gwneud yw tocio, felly dwi'n cydio yn y ddolen yma fan hyn, a dwi'n mynd docio syth ar draws i rywle tebyg i na. Iawn, fel bod fi yn torri ffwrdd cyfandir America. A wedyn dwi'n gallu tocio i lawr, fel na, gret. Ac yna dwi'n mynd i docio o'r dde draw hefyd, iawn, i tua fan hyn. Ac yna dwi'n tocio gwaelod, fel bod fi'n gweld top cyfandir Africa fanna. Right. Nawr bod chi wedi tocio, allwch chi nawr ailfeintio. A beth ffindwch chi wedyn yw bod eisiau chi i ddad-docio tymed bach. Felly i ddangos tymed bach fwy o'r beth chi wedi tocio. Nawr, rhan pwysica hwn yw gogledd yr Almaen. Gogledd yr Almaen mae Berlin, sef yr brif ddinas ble oedd y milwyr wedi cyrraedd mwyn dod ar ailryfel byd i ddiwedd yn Ewrop. Felly mae Berlin, os ych chi'n edrych fan hyn, yr darn yma o Ewrop sydd yn gwthio i fyny'r môr fan hyn yw Denmark. Dan Denmark mae'r Almaen, a mae Berlin just i'r dde ac i lawr tymed bach o Denmark. Felly mae Denmark yn gwthio i fyny fanna, felly mae Berlin tua fan hyn, a dwi'n mynd holl bwysig bod ni'n cael hwnna yn union y man cywir. Ond ni chi moyn rhywbeth tebyg i na, le ni'n gweld Ewrop. Right, a nawr allai lusgo hwnna i'r cefn. Gret. Nawr te, dewch i ni gael roi lleoliad Berlin. Felly dwi'n mynd i fynd nawr yn y cyfryngau i fideos, a dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth fel location, neu pin, felly, location. Dyma ni, chi'n fawr, dangos lleoliad. Felly ni roi pin, ond mae rhaid. A dwi'n moyn un sydd yn animeiddio, sy'n symud. Ie, hoffi hwnna. A mae unrhyw un o'r rhaid yn gweithio'n iawn. Hwnna'n gweithio'n iawn hefyd. Dwi'n mynd i fynd am yr un yma, dwi'n meddwl. Dwi'n hoffi bod e'n syrthio i lawr fel yna. Chi cliciwch, a mae'n ychwanegu fe i'ch dyluniad chi. A beth ych chi'n ei wedyn yw tynnu'r cefndir. Iawn, os na chwarae hwn mlaen tym bach. Stopio fyna. Ar hwn, allai glicio ar y fideo,
A chi'n gweld ar y chwith, allai dynnu'r cefndir. Fel rwy'n chi'n ei gyda delweddau, chi'n gallu tynnu'r cefndir o fideo hefyd, sy'n anhygoel dwi'n meddwl. Dwi wedi clicio tynnu'r cefndir fyna, am hwnna'n mynd i gymryd chydig o amser nawr i Express i weithio mas sut i dynnu'r cefndir orau. Chi'n gweld bod y cylch na yn troi. Ond chi'n gallu cario ymlaen i weithio tra bod e'n tynnu cefndir. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw dwi'n mynd i chwilio am seithau, arrows. Ar gyfer y seithau, dwi'n mynd i ddod draw i'r elfennau, i'r siapiau, i'r eiconau, i'r eiconau, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am arrow. Dwi eisiau un sy'n edrych yn eitha garw fel bod rhywun wedi wneud, dyna ni, wedi wneud e gyda fel pen. A dod mewn o hwnna. Right, dyna ni. Right, chi'n cael gosod yr pin yma te yn ei le fyna. A nawr, pan dwi'n clicio chwarae, welai nawr yw... dyma fe. Dyw'r pin yna ddim yn dangos lan yn glir iawn, ydw e? Dwi'n mynd i gael gwared ar hwnna. Mae'n rhy ysgafn. A dwi'n mynd i chwilio am un gwahanol. Fideos, chwilio am location eto. Edrych un yma. Mae'n fwy clir. Right. Dyma fe, a na i dynnu'r cefndir o hwn. Right, felly beth i ni'n wneud, yn syml yw, i ni'n mynd i osod y pin ar byrlyn, tu a fan hyn. Wedyn, i ni'n mynd i ychwanegu'n seithau. Iawn, yn dangos y byddinoedd yn symud tuag at byrlyn. Felly, ni'n mynd i liwio'r... O, na ni, mwyn wedi tynnu'r cefndir yn wych fyna, ynddo e? Ni'n liwio'r seithau ar gyfer byddinoedd Prydain ac America yn las, a rai Rwsia yn goch. Dyna'r saith cyntaf yna. Llenwi hwnna yn las, gyfer byddinoedd Prydain ac America. A las. Glas, ie, dyna ni, y glas na. Mae'n bach fwy tywyll. Hwnna. Iawn, a nawr dwi'n mynd i ddyblygu hwn. Dyblygu. A dwi'n mynd i gylchdroi fe. Fel hyn. A dwi'n newid lliw hwn i fod yn goch tywyll ar gyfer byddinoedd yr Undeb Sofietaidd. A nawr dwi'n mynd i ddyblygu'r un glas. O, na, dwi'n mynd i animeiddio fe gyda. Dwi'n mynd i animeiddio'r un glas yma. Animeiddio sut dwi eisiau wneud yr mewn. Dwi eisiau bod e'n ein bungee i'r dde. Ie, na fe. Chi'n gweld, mae'n edrych fel bod y byddinoedd yn symud mewn. A hefyd dwi eisiau bod hwn falle yn... beth dwi eisiau gwneud? Crynu. Ie, na fe, fel na. I roi egni iddo fe. Gret. Neu rhywbeth tebyg na'r un coch. Animeiddio, mewn, bungee yn symud i'r chwith, fel na. A dwi eisiau hwn i grynu hefyd. Na fe. A nawr, bod fi wedi wneud na, fi wedi animeiddio a lliwio'r seithau, i fi'n mynd i ddyblygu nhw nawr. Mae eisiau 3 o bob un. Dyblygu. Oherwydd, tuag at diwedd y ryfel yn Ewrop, oedd byddinoedd America a Prydain yn gwthio i fyny drwy'r Eidal fan hyn i wasgu ar dde yr Almaen, a hefyd o'n nhw'n gwthio i fewn trwy ganol Ffrainc a hefyd trwy gogledd Ffrainc. Felly ni moyn dangos yr dair ongl yna. A wedyn gyda byddinoedd yr Undeb Sofietaidd, ro'n nhw'n gwthio i fewn ar hyd dwyrain Ewrop, trwy Gwlad Pwyl, i fewn i ogledd yr Almaen. A o'n nhw hefyd, oedd byddin arall yn dod i fewn trwy Awstria, y gwaelod fel hyn. Chi'n gweld, oedd yr holl byddinoedd yma'n amgylchynu yr Almaen, a nid yr Almaen unig, ond dinas Berlin yn yr Almaen, mwyn gorfodi byddin yr Almaen i ildio a rhoi diwedd ar y ryfel yma yn Ewrop. Reit te.
Mae eisiau ni gael chydig o destun, dwi'n meddwl, yn esbonio beth sy'n digwydd. Felly dwi'n mynd i ychwanegu testun. A dwi'n mynd i ysgrifennu fan hyn byddwn yr undeb Sofietaidd. Iawn. Yn amlwg, dyw'r ffont yna ddim yn glir iawn, ond beth dyn ni eisiau nawr yw bod ni'n atseinio lliw yr seithau yma, rhyw ffordd fan hyn. Felly dwi'n mynd i ychwanegu siap. Gret. A chymod beth, dwi'n ddefnyddio'r un siap a ddefnyddiais i yn yr llinell amser, fel yna. A newid lliw y siap na wedyn i fod yr un lliw coch tywyll na sydd da fi ar y seithau. Gret. Yr unig beth dwi ddim yn hoffi yw'r ffont. Felly, dewch i ni gael newid y ffont i edrych yn fwy hynafol, yn fwy hen ffasiwn. Na fe, rhywbeth fel yna'n gweithio'n iawn. Creu bod ysgrifennu yna bach yn rhy fawr, achos bydd eisiau bod na ni. Gret. A nawr, dwi yn mynd i ddyblygu hwn. Dod draw fe fan hyn. A wedyn byddwn Prydain ar Unol Daleithiau America. Fan hyn, a ni'n newid lliw y siap fan hyn eto nawr te. Felly lawr ar siap, llenwi'r siap, newid hwnna i'r un glas tywyll na sydd da fi fan'na. Gret. Allwn ni animeiddio rhain hefyd, allwn ni, y testun yma. Felly, dewch i ni gael mynd nôl gyda'r testun, animeiddio i mewn. Wel, mae'n mynd i wneud bungee i'r dde. A mae hwn hefyd felly yn mynd i grynu. A dwi'n mynd i wneud yr un peth gyda yr label yma. Felly dwi'n mynd i animeiddio i mewn, bungee, chwith, a crynu. Right, dwi'n mynd i ddyblygu'r testun yma to nawr. A dwi'n mynd i ddewis, dyma ni, achos mae eisiau ni ddweud ble oedd hwn yn digwydd. Felly, rhoi Berlin, fan hyn. A ar gyfer hwnna, dwi'n mynd i newid y lliw y siap, felly i fod yn ddi. Rhywbeth gwahanol neu llwyd. Dwi'n mynd i newid y llwyd tywyll na. A o ran animeiddio hwn, bydden ni'n meddwl bod yr crynu'n iawn, ond dwi'n mynd i newid y bungee mewn i fod yn dod i lawr. Dyna ni. Rhaid, dewch ni gael gweld hwn i gyd yna te. Nawr eto, byddwch chi ddim yn gallu clywed yr darllenydd, y cymeriad y fi, ond pan dwi'n clicio play, dwi'n clywed y cymeriad yna'n siarad. Gret. Wel, yn ola te, mae eisiau teitl yna ni. Felly dwi'n mynd i ddyblygu eto yr teitl Berlin yma. Gosod e lan fan hyn, yn y cornel top. Ble ni? A 2 funed ar ôl ni wedi amseru hi'n berffaith heddi. Felly dwi'n mynd i roi fan hyn buddugoliaeth yn Ewrop. Buddugoliaeth yn Ewrop. 8 o fai 1945. Dyna ni, dwi'n mynd i ailfeintio hwnna i ni gael teitl. Dwi'n mynd i dynnu'r animeiddio o hwn. Dwi'n moyn bod y teitl na yn animeiddio na'n crynu na ddim byd. Dwi ddim yn meddwl. Ond mae lan i chi, chi'ch chi'n gwneud beth i chi eisiau. Right. 1 cam ar ôl i wneud hwn i edrych yn fwy hen ffasiwn. Tric hyfryd, dwi'n dwlu ar y tric yma. Dwi'n mynd i clicio ar cyfryngau, fideos, a dwi'n chwilio mewn hyn am gair Saesneg yn noise. Ellech chi chwilio am noise, neu ellech chi chwilio am grain. Iawn? A rai ni fi licio, chi gael nhw? Edrych fel rhyw hen ffilm yn y cinema. Clicio ar hwnna. A dyna fe, dwi'n cuddio'r cwbl lot. Chi'n meddwl, wel, pam ti'n neud na? Dwi ddim yn gallu gweld unrhyw beth nawr.
Ond beth sydd eisiau chi wneud wedyn yw defnyddio dull cyfuno, sgrîn, a mae'n cael gwared ar bopeth tywyll sydd â chi yn y fideo a cadw'r elfennau golau, sef wrth gwrs yr crafiadau gwyn yna. Nawr mae dal yn rhy gryf o effaith, felly na i ddod lawr ar anrhyloedd chydig. Chi'n gweld efo na dros wyneb y cyflwynydd. Nawr hefyd, dyw'r clip na ddim yn ddigon hir. Chi'n gweld, mae'n cyrraedd y pwynt un a mae'r sŵn, mae'r crafiadau yna'n diflannu. Felly, na gyd sydd eisiau chi wneud i wneud yn siŵr bod hwnna yn para. A chi'n bod beth arall sy'n diflannu yw'r pin ar gyfer bylun. Felly, na i glicio nawr ar hwn. Mae eisiau fi i arafu fe lawr. Chi'n gweld? Os na i arafu fe, mae wedi gwneud y clip yn hyrach. Os na i fynd yn rafach eto, na fe, a nawr mae'n llenwi'r olygfa. Wel, mae'r cyflwynydd yn gorffen fyna beth bynnag, felly gallai'r olygfa gyfan orffen fan hyn. Chi'n gweld? Llai lusgo'r cornel fan hyn i orffen yr olygfa. Rhaid, gallwn ni gael dewis yr pin hefyd te. Dyna fe. Mae'r pin fan hyn. Chi'n gweld? Os i fi'n dangos amseriad yr haen, mae'n dangos fan hyn bod y pin yn gorffen fyna. Felly, i ymestyn hyd y pin, mae eisiau fi i arafu y fideo na i lawr. Na fe? Fel na. Gret. A nawr, chi'n gallu gweld bod pob peth yn parhau drwy hwnna i gyd. Mae'n llais i fyna gyda'r cymeriad. Allwn ni hefyd ychwanegu cerddoriaeth wrth fynd i cyfryngau, sain, a lle ni chwilio am rhywbeth fel dramatic. Wff, hwnna'n. Ie, rhywbeth fel yna. Clicio hwnna, chi'n gweld mae wedi ychwanegu'r gerddoriaeth cefndirol na i'r fideo. Ddod lawr ar lefel y sain na. A nawr, mae da fi gerddoriaeth dramatig, mae da fi y llais i, y cymeriad yn animeiddio, a wedyn mae da fi yr seithau yma'n dangos y byddinoedd yn animeiddio mewn ffordd dramatig iawn. Right. Dewch ni gael enwi fe. Fideo buddugoliaeth yn Ewrop. Iawn. A beth i ni'n gwneud? Wel, allech chi lwytho hwnna lawr fel ffeil MP4, MP4. I gadw'n meintiau fach, byddwn ni'n gweud wrthych chi i symud hwnna i 720. Mae hwnna'n hen ddigon o safon. Lawr lwytho hwnna, wedyn chi roi fe mewn i'ch Google Drive, neu fy ffeiliau ar J2E, neu ble bynnag i chi'n cadw eich gwaith digidol. Neu, wrth gwrs, gallwch chi glicio rhannu, a mae hwnna'n mynd i gyhoeddi eich fideo chi i'r we. Lle tuaf ar y we, fel rhywbeth o YouTube bach. Clicio'r cyhoeddi'r we, cyhoeddi'r ddolen, a gallwch chi ddolen sy'n mynd i dudalen gwe le mae pobl yn gallu gweld eich fideo arbennig chi. Right. Ffrindiau, i ni wedi mynd 2 munud drosto, felly mae'n flin iawn o fi os mae'n amser chwarae neu rhywbeth yn eich ysgol chi, ond chi'n bod beth, ni wedi defnyddio sgiliau arbennig iawn heddi yn Express yn neud y gweithgareddau yma. Ni wedi, chi'n bod, lle bod hwn wedi bod bach fwy anodd. Fel arfer, mae'n sgiliau ni chydig yn haws falle yn yr sesiynau yma. Ond ar gyfer Diwrnod Buddugoliaeth yn Ewrop, ni wedi datblygu sgiliau uwch ar Adobe Express wrth olygu fideo, a hefyd wrth gwrs y gwaith graffeg gyda'r llinell amser. Falle bod rai o'ch chi angen mwy amser i orffen eich llinell amser, ond rhowch wybod i ni athrawon siwr mae pawb yn dod mlaen, mwyn bod chi'n gallu hawlio'ch gwobrau arbennig. Cofiwch hefyd i ddod i'r sesiwn nesaf. Allwch chi gyfrestru'r sesiynau nesaf wrth mynd i arweinwyr.express.cymru. Hefyd, athrawon, i ni yn wneud gwersi jyst i athrawon a staff, nid athrawon unig, unrhyw staff ysgolion sy'n moyn gwella sgiliau Express personol chi, allwch chi gyfrestru ar gyfer hwnna gan fynd i ace.express.cymru, a ni'n cynnal sesiynau lefel 1 a lefel 2 i staff yn unig. Sori blantos, chi ffili dod i hwnna. Ac yn olaf, ar y sianel YouTube, mae yna restr chwarae gwersi sydd yn para rhyw 10 munud yr un, gwersi.express.cymru. Felly dewch yn chi i'r gwahanol weithgareddau a fforddiant sy'n gael.
Diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi bore yma. Gobeithio bod chi wedi cael hwyl, dwi'n sicr wedi, a wedi dysgu lot am yr ail ryfel byd wrth wneud hynny hefyd. Reit, hwyl am y tro, a welai chi ar wers arall yn dyfodol wythnos nesaf. Hwyl, ta-ra.